Evinizde şöminenin yaratacağı sıcacık bir atmosfere ne dersiniz? Bu Luna serisi asansör kapaklı şöminelerimizle mümkün. Kapak tümüyle yukarı kadar çıkar ve size şöminedeki ateşin çıtırtısının tadını çıkarmak kalır. Cam kapağı şömine beraberinde verilen anahtarla yukarı veya aşağı hareket ettirmek oldukça kolaydır. Cam kapak açıkken şömine doğal ve hoş bir ocak halini alır, cam kapak kapalıyken ise şöminenin ısı verimi artar ve daha güvenli bir hal alır. Tasarımlarımızda son kullanıcıların ve mimarların talepleri ve ihtiyaçları her zaman önceliğimiz olmuştur. Bu doğrultuda duvara gömülü şöminelerde yalnız cam görünmektedir ve dolayısıyla ateşin görünürlüğü en yüksek seviyededir. Camın alt bölümünde dahi metal çerçeve kullanılmaması, camın yarı açık olması halinde dahi ateşi tam olarak görebilmenizi sağlar. Cam kapağın açılması ile duman çıkışı da otomatik olarak açılır ve böylece odanızda duman